Indak, Gindo. Indak. Awak tinggaan se kain saruang Sutan. Aku kain saruang Sutan, ah. Dak usah banyak alasan. Kini baranti ang baguru jo den. Barangkek ang dari siko. Lah pai kawan-kawan den ang nanti di siko yo. Tangkang mode ah. Sanang ati ang kan, Gindo? Tasisiah den dek Mak Pono Maneh gara-gara ang. Ujuik di cinto ulam pun tibo, itu bana kandak den, ah, Sutan. Kalau iyo laki-laki ang, pak cubo surang samo surang. Den nantian ang di Bukik Boliang. Jadi, ang nantian den di sinon. Jan pernah ang baok kawan-kawan ang. Jadi. Tibo juo ang kiro yo. Kecek den dak ka tibo ang di siko. Kalau dak salah, awak janji surang samo surang jo Gindo. Mangapo ang bao kawan ang sado e? Takuik ang jo den? Takuik dang. Usah banyak kecek lah. Kini ang ka abih dek kami. Ado pasan nan ka disampaikan ka Mang? Samo caliak se Gindo. Siapo nan ka abih antaro awak baduo? Usah banyak kecek. Bae nah. Yo. Urang kalah. Hei, dah, baranti kalian. Hei, dah, bawa ka sampai bacakak kalian sorang-sorang, ha? Kurang aja kini mah, bi bacakak karajo. Ang Gindo, ang bawa kawan ang pulang. Ang Sutan, ang bawa baliak sabuik jo Mamak lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Mak Datuak, bari ambo izin, ambo ka mangecek jo kamanakan-kamanakan dulu. Nah, jadi, sampaikanlah. Ah, itu, Mak Sutan, Gindo. Iyo, Mak. Masalah kalian di siko disalasaian. Ah, baa sababnyo kalian nan kok sampai bacakak? Bahkan kalian sampai baniaik ka mambunuah. Ah, tolong dijalehan kabake awak basamo. Beko, Mak. Sutan manuduah awak mamfitnah inyo, Mak. Gara-gara kajadian di perguruan awak ko, Mak. Jadi, inyo manuduah-nuduah awak. Manuruik ka Bukik Baliau, Mak. Awak nan ndak basalah harus mambuktian ka inyo, kalau awak nan ndak mamfitnah inyo tu, Mak. Tapi waang sangajo mangarajoan iko jo kawan-kawan ang, Gindo. Waang iyo mamfitnah den. Kini den ndak mandanga alasan kalian surang-surang. Ijah, apo nan Ijah danga, tolong jaleh. Mode ko caritonyo, Yah. Waktu itu, Ijah indak sangajo mandanga Uda Gindo samo kawan-kawannyo dari balakang rumah. Bapo, lah dapek dek Mak Puno Manih, apo tu, saruang ka Sutan? Lah, iyo, tanang se lah. Ini sabananyo lah. Jaleh lah, iyo, jaleh lah. Oh, lah, iyo nampak den tadi. Bako kok kami nan kanai gara-gara ang, biang dek kami lah. Biang dek kami, tanang, tanang sajo. Mode suaro Da Gindo nampaknyo. Iyo, tu kan lah, tu. Buliah nak, nah, inyo taburu, ah. Iyo. Nah, awak pai. Barasil rencana, ah. Tu iyo tu. Kan lah kalian danga kato-kato Ijah. Kalian indak bisa mambela diri masiang-masiang. Ang Marajo, apo mukasuik ang maadu nak ang nan baduo ko? Beko, Mak. Aden iri mancaliak Sutan jo Gindo. Aden lah salamo iko nan babawi jo Amak. Barok aden nan ka Amak baok pai basilek ka kampuang sabalah. Apo kalian indak bapikia surang-surang? Kalian alah mambuek malu paguruan. Nan kaduo, kalian mambuek malu ayah jo induak. Dari partamo alah den jalehan ka kalian, tapi kalian indak mandanga surang-surang. Den akui kasalahan den, Mak. Den kini iyo ka barubah lai. Den mintak maaf ka Mamak, ka Sutan, ka Etek. Kalau ado den salah, den iyo nak barubah. Ang murasai mamintak maaf, jo apo nan alah ang karajoan? Dari dulu lah den kecekan ka waang, tapi waang dak pernah mandangaan kato den. Kini waang lah mancorang arang di kaniang den, mambuek malu dalam nagari. Kini waang pado tatek di siko, mambuek malu dalam nagari. Suko indak suko, waang harus barangkek dari nagari ko. Jan parnah waang babaliak, kalau ndak ado parubahan di diri ang. Jadi, Bak, kalau itu nan Abak mintak, indak lo harus Gindo pai dari kampuang iko doh, Mak Datuak. Dak lo paralu waang ikuik campur urusan kaluarga den. Iko urusan den jo anak den. Mode iko, Mak. Kito salasaian se jo ati dingin jo dado lapang. Bialah, Mak. Bialah, kawan-kawan. Kalau iko kandak Abak den, bialah pai den dari nagari ko, daripado tasisiah den di siko. Iko bana nan kandak ang kan, Sutan? Sanang ang kini. Indak, Gindo, indak. Kok dek den, kok dapek awak samo bakumpua di paguruan baliak. Alah, pandai juo maambiak muko di ampiang urang rami lai, Sutan. Alah nah, alah nah. Indak kalian haragoi kami di siko. Lah jaleh ayah jo induak kalian di siko. Masih basitagang urek jo kalian baru lai. Kini danga den mangecek dek kalian. Ang Gindo, kok iyo waang ka pai marantau, pakailah sipaik jo pituah mamak, danga dek ang jaleh-jaleh. Iyo. Pakailah ilmu padi, samakin barisi samakin tunduak, samakin barisi samakin tunduak. Akhirnyo baa, sanang urang sadunia dinyo. Kok dapek ilmu nan paken, ilmu mode itu nan paken lai. Jan nan pakai ilmu kapuak lalang. Kalau ilmu kapuak lalang dipakai binaso badan. Basabab nan ka baitu, ilmu kapuak lalang samakin barisi samakin mancodak, samakin barisi samakin mancodak. Akhirnyo tarabang salai-salai, tingga karabang, tingga tulang jo urek. Akhirnyo dimakan api, binaso badannyo. Jan sampai ilmu mode itu nan pakai. Indak, Mak. Pasan mamak lai ka den pacik, lai ka den ganggam, Mak. Nah, nan dek ang Sutan, ilmu nan ka dipakai dek ang. Kok bakato di bawah-bawah, mandi di ilia-ilia, bajalan kudi-kudian. Itu ilmu nan ka pakai. Nan kalian ko saciok bak ayam, sadanciang bak basi, sailia samudiak, saiyo sakato kalian. Insya Allah, Mak. Kok nan pasan mamak, Sutan laksanaan. Ah, syukur alhamdulillah kalau mode itu dek kalian. Bak, den kini mintak izin untuak pai dari siko, sasuai jo apo nan Abak mintak. Kok izin lah den agiah, cuman danga pasan Abak. Tibo ang di rantau, usah balagak parewa gadang, sarupo di kampuang ko. Jadi, Bak, pasan Abak pasti den ganggam arek. Gindo pai dulu, Bak, ah. Abak. Abak, pai dulu, Bak. Elok-elok se di rantau urang deh. Iyo, Bak. Assalamualaikum, Bak. Salam, elok yo, Nak. Iyo, Bak.